Banja Sikungogonana Kokha kapena Kupatsana Ndalama Ayi. Chifukwa pali ena amaona ngati ifo yonena kuti ndimampasa ntchito yabwino ku bedi ndiye kuti zakwanira. Enanso amaona ngati as long as ndikumpasa ndalama ndiye kuti banja latheka. Ikanakhala kuti nkhani yake ndi imeneyo ndiye bwezi anthu akukangogula kaya kwa azimayi amagulitsa aja. Kapena bwezi akukangoyenda ndi sugar daddy kuti angowapatsa ndalama ndiye kuti zatheka. Komano banja limafuna zinthu zoposera pamenepa. Ndiye lero tifuna tigawane zinthu zokwanira 10 zina zimene mukuyenera muonjezere pa zimene mumapereka kale. Chifukwa banja ndithu ndikafull package. Chinthu choyambirira emotional support. Banja cholinga chake ndikupereka emotional support kwa mzanuyo. Inuyo mukhale phewa limene mzanuyo akathodwa, akatopa, akakhala ndi nkhawa, amakatsamirapo ndikupeza comfort, ndikupezapo chilimbikitso, komanso ndikupezapo understanding, kumvetsetsa. Tsiku linalo likamazacha iye uja ndikukhala refreshed, komanso ndikukhala ndi mphamvu kuti akazi anga amandipasa ineyo support imene ndimayifuna, kapena amuna anga amandipasa support imene ineyo ndimayifuna. Chinthu chachiwiri chimene mukuyeneranso muchipereke kwa mwamuna wanu kapena kuti mkazi wanu ndicho timachitchula kuti companionship. Inuyo mukuyenera mukhale mzake wa mzanuyo. Tikanena kuti mzake ndiye kuti bestie, asakhale wakunja ya, inuyo mukhale bestie wa mzanuyo. So tikanena kuti munthu ndi mzake ndiye kuti they are sharing life's journey. Umoyo wonse mmene ukuyendera akutha kupanga share. Wina mzake akutha kudziwa mmene umoyo wa mzake ukuyendera, winanso ndikudziwa. Ndikumatha kudziwa even kuti ngakhale uyu asandiyankhule komano mmene akuonekera vuto lake ndirakuti umatha kudziwa zimenezozo. Ndiye kuti banja lija mmakhala kuti mwasanduka friend. Chifukwa banja si banja lokha ya, komanso ndikukhala friend kwa wina ndi nzake. Mukuyenera mpange create ma memories limodzi. Mukuyenera tsiku lililonse muzili enjoy limodzi ngati banja. Tsiku lililonse zikhala memorable. Mkazi azitha kumusowa mwamuna wake fori pali zina zake zimene mmapanga share zimene sangathe kuzipeza kwina kulikonse. Chimwemwezinso mwamuna azimusowa mkazi wake kuti ndikupita kwa mkazi wanga ifo pali zina zimene amakazipeza kumeneko zimene samatha kuzipeza kwina kulikonse. Chinthu cha number 3, trust and loyalty. Tikanena trust and loyalty ndiko kukhulupirirana. Mukuyenera mumpase nzanuyo timati you have to give them a sense of safety. Winayo azitha ndithu kudalira, kuzipereka mwa inuyo kuti pali reliability komanso pali commitment kuti mwamuna wanga uja ali so committed pa ine, kapena mkazi wanga uja ali so committed pa ine. So trust and loyalty ndi zinthu zimene zofunikira kwambiri. You have to be loyal. Kwasanzika nzanu akwako kukuda ndibwerere ku nyumba kwanga, you are loyal to your house. Izizi ndi zomwe zili zofunikira so kwambiri kuti mupereke kwa mwamuna wanu kapena mkazi wanu, apart from kungogonana chabe kapena kungopatsana ndalama chabe. Chinthu cha number 4, spiritual growth. Chinthu china chimene mbanja mukuyenera mupasane ndicho spiritual growth. Mukuyenera mupangane inspire. Kupangana inspire kuti mukhale olimba pa chikhulupiriro chanu. Komanso kulipanga banja lanu lija kuti likhale la purpose. Pali mabanja ena amangoyenda basi. Banja limeneka likhale lomauzana kuti banja licholinga chake ndi chiyani, inu ndi ine tinakwatirana nangano tikulowera kuti. So your family has to root on purpose. Komanso chinthu china personal growth. Mukuyenera mulimbikitsane. Wina aliyense mwa inu azikula. Munthu mbanja muja uzitha kufira kuti wiki na iliyonse ndimaphunzira chanyuwani muno. Mwamuna chimodzimodzi, mkazi chimodzimodzi. Limenelo ndiye banja. Komanso zimenezo ndizo zabwino zimene wina aliyense mwa inu akuyenera kumpanga offer mzake. Chinthu cha number 5 chimene mukuyenera mupatsane as a family ndicho intellectual growth. Ngati mbanja muja ndizofunikira kwambiri kumakambirana zinthu zimene timazitchula kuti meaningful conversations. Kumakambirana zinthu za phindu. Osati nthawi zonse mumakambirana zinthu zopanda pake. Tikamutukwana yeye uja amuna anga tiye nidi tipite tikatukwane amene uja. Izi zimene banja likuyenera lizipangana share. Komano mukuyenera muzikhala ma meaningful conversations. Mukhale banja limene limapanga exchange my ideas. Kugawana ndithu nzeru. Kugundana ndithu. Wina wake asamakafunse nzeru kwa anthu ena, komano nzeru zakazipeze kwa mwamuna wake kapena kwa mkazi wake. Mukuyenera muzithandizana, timanena kuti kupanga grow mentally, kukhwima mu nzeru, kuthandizana, kuphunzitsana kuti wina aliyense mwa inu akhwima bwanji mu nzeru. Wina ndikumafira kuti komatu ine ndimaphunzira zambiri kuchokera kwa akazi anga, kapena inenso ndimaphunzira zambiri kuchokera kwa amuna anga. Tipite ku chinthu cha number 6 ndicho practical support. Izizi ndizo zinthu zimene zimachitika practically, kuthandizana ma responsibilities. Osati usiku mwana basi de akazi okha mwamuna akupha mkonono kuyesera kwadzusa zisandikhuze zimenezo. Mbanja muja zimafunika kumathandizana ma responsibilities. Utamuona kuti mkazi watangwanika kwambiri, yekha kuphika, yekha kuchapa, yekha asese, yekha akusamalira mwana, iwe wangophoza pa mpando ndi remote basi. Banja silimeneli. Banja limeneka mukhale practical support, kuthandizana ndithu wina wake kuti ndikulandireni lero ndikolope ndine, lero ndisite ndine, malingana ndi mmene niyo mwatangwanikira. Izi ndizofunikira kwambiri. Komanso tikanena practical support ndiko kuthandizana in decision making, kupanga ziganizo zopindulira banja lanu, komanso problem solving,
kuthana ndi mavuto ena ake amene akuchitika m'banja mwanu. Izinso ndi zimene zimagwera mu category ya practical support. Kenako tilowe ku chinthu cha number 7 ndicho encouragement of dreams. M'banja muchi zimafunika kumalimbikitsana maloto. Wina aliyense amakhala ndi maloto, amakhumba atafika pena pake. So m'banja muchi mmeneka you have to motivate them to chase their goals. Kuthandizana wina wake akwanitse ina chake. Amuna anga mufuna mutapeza tenda yakuti. Ndikuthandizireni. Ndikulembereni zakuti. Mufuna nitapanga bwanji. Mulawirire. Ndizakuphikirani madzi, ndizakuphisirani madzi mu nthawi yabwino. Kuti mudzapita omwe kuja mu nthawi yake yabwino. Ukuku ndiko kuthandizana pa maloto amene wina ali nayo. Komanso kukhala inuyo cheerleader umsupportera kwambiri mwamuna wanu. Osati support azikayipeza kwa anthu ena ake. Komano inuyo mukhale munthu amene muli pa forefront kumpanga support mwamuna wanu kapena mkazi wanu. Komanso chinthu china chimene mukuyenera mupangane offer m'banja, chinthu cha number 8, the peace and stability. M'banja muchi mmeneka mukhale mtendere komanso mukhale stable. Wina wake azitha ndithu kuona kuchedwa kuweruka kuntchito kuti ndipite ku nyumba kwanga ifa ndimene makapeza ko mtendere. Wina azitha kufeel at home. Osati mwamuna kungocha walawirira wakubawo nkhani yake akuthawa mtendere, kapena mkazi osakhalanso pa khomo wako azinzake nkhani yake muzingokangana pa nyumba. Nyumba ichi imenena ikhale source of peace and stability. Chinthu cha number 9 chimene mukuyenera mukuzipatsana m'banjamo apart from kungogonana kapena kungopatsana ndalama ndicho shared values. M'banja muchi you have to live together with principles. M'banja limenena likhale principled, built pa principles. Nkhani za honesty. Banja lathu timangokamba zinthu zoona, ndife anthu okhulupirika, kindness, ndife anthu omverana chisoni, respect, ndife anthu olemekezana. Izinso ndi zimene zimafunika zikhale m'banjamo. Chinthu cha number 10 chomwe m'banja tikuyenera tizipangana offer chimene chomaliziranso ndi humor and joy. M'banja muchi tatiyena kuti zisekesana. Tisakhale a headmaster m'banja, komanso tisakhale a headmistress m'banja. Tikuyenera tikhale anthu obweresana chimwemwe. Tikuchosana ma burden. Pali ma challenges ambiri kale kunjaku. M'banja muchi musakhale so ma challenges. Tikhale anthu osangalatsana. Wina wake kuseka kwambiri kuyiwala nkhawa zonse. Chifukwa amuna ake amamusekesa kapena akazi ake amapanga tinthabwala. Izizi ndizofunikiranso kwambiri chifukwa ndi zomwe zimadzesa happiness m'banja mwanu. Mukazipanga implement zimene muzaona kuti banja lanu zakhala losangalatsa kwambiri. Banja lanu chizakhala chinthu chomwe chili chachitsanzo kwa anthu ena, chinthu chomwe chili cha mtengo wapatali chosiriritsa. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for watching and see you in the next one.